Hujan deras dan angin kencang mengakibatkan atap di SD Negeri 05 Pademangan Timur, Pademangan, Jakarta Utara ambruk Senin pagi. Terlihat air mengalir deras dari celah-celah atap yang ambruk. Ini terjadi di saat proses belajar mengajar sedang berlangsung sehingga para pelajar maupun guru panik meninggalkan kelas. Atap kelas sekolah yang roboh berada di lantai 4 berdampak pada 5 ruang kelas. Listrik pun harus dipadamkan dan para siswa dipulangkan lebih cepat.